Nibiki. Nani umukobwa wa mutanga? Wewe mfani. Nibiki. Ndabatanga. Cyo ndabatanga ni mu. Ndabatanga. Nimuta ndabatanga. Nimuta. Mukobwa nakubatanga. Nimuta. Ndabeke cyo toniti. Hala. Umubwira umbwire neza. Bimbwire neza kwanza. Singiri yonja. Ngiri yuja. Mare ushaka ndagufashije. Mufasha homba. Umva kuko barashobora kugaruka kandi urumva bagakusanga ngaha bakatari benshi none gukunda ndabacanga rero ngwino tugende turaza kubyagariye imbere sivyo sawa tugende kuko baje abantu ndabamenyereye barakunda cyane ibintu byo gucangana bira sohoka mu yanje Mubarira. Ndakubabarire. Umukobwa mvuze ni vira mu rugo. Basi mbashe magashije kanje Singuha na gatete na kamwe singuha. Ndarahiye na singuha. Numva ko ndavuga. Hamikenera cyo uri bajya hano nakukuye wewe. Uri bajya ukuntu nacanze ndacanga kugira ndagukize wewe. Umva rero uhitemo sivyo. Urama pompompo cyangwa yuma. Mbe mubi. Ushaka mbe mubi. Takwaji ushaka mbe mubi. Urama pompompo na yuma. Na yuma urase pompompo. Sawa rero. Uhisemo neza. Mama uhisemo neza. Aguma na pompompo zoifani. Mama nakusange ngamba kweli. Unataka Mihimbiri kazi umuntu wayikorera ibyiza mugabo yoyo nishaka kubibura pumba gusa anyima pompompo yiwe iyo mvure ko je kuma pave no bura pompompo fala nayo nzobura rero muko mbe haje wambwiye ngo bitwawe Marlene ego uraza akazi wewe ego sinkene uza kunduhisha je uravyumva nzokumenyera kugikora Kiyo naraye ndiyumvira no kuyangana kwikubwira nukuri ngenda kubwira ya urukundo ari amazi no gutwaye kuri Tanganyika ukama wiyogera ibintu byawe byose uko urukundo ndagukunda rutandukanye no nakunze abandi bose uru wa mbere sinoguhisha Sheri nanjye ndakunda Sheri wandutse abahungu bose nta numwe Sheri mbona yaza kunsundira Sheri wanje Mwa mgenzi. Sawa. Iragenda. Ura. Ndakubona. Okay. No Sheri abahungu biki gihe naho bashaka gusa kudutobera urukundo Nujya mwamenye gute wewe naho ndamuzi nahamye kuvyisiremwa n'Imana yanyweye iki ko ataranywa cyane
urazi shira guhamagara ku telefone ndaguhamagaye ndakwereka uyu muntu namufatanye n'ujya mugenzi wanje ngo numusheri we kandi nawe uri umusheri wawe rero nashaka kumbwire wewe watubwiye ko tugomba kugira mariage nawe mugomba kugira mariage nawe ngene byagenze rero akasubira kubashira urya Wewe kuko nakubwiye